Mantep deh, Bang Ibnu. Oh. Supaya kita sukses hari ini. Amin. Kita nyambut Pak Wali Kota. Iya. Pak Haji Muhammad Idris. Ya, pokoknya mantap ya, sukses ya. Bagaimana, Bang Miran? Oh, yang mantap dah Aino. Nyambut wali kota dengan meriah banget ini. Gimana, Bang Alek? Ramadan saya hampir bisa tidur pengen ketemu Bapak Wali Kota. Jeruk Jepang, jeruk Jepang. Bener. Mana makan mandi. Kagak mandi. Iya, jeruk Jepang. Bagaimana, Bang? Leli? Ya. Untuk peletakan batu pertama Kampung Budaya Betawi yang akan diletakkan utamanya oleh Wali Kota Depok, Bapak Yai Haji Idris. Mantap. Bagaimana, Bang? Sukses, sukses, terus. Mantap. Sukses. Ah, bagus, meriah juga ini. Orang-orang Duren Seribu memang mantep dah. Ini budaya yang perlu dilestarikan. Ya. Ada keseniannya, tuh lihat tuh. Saya bangga, bangga. Dua jempol. Mana coba jempolnya lihat? Nih, tuh. Buset. Apa saya gini kurang gila apa? Oh iya. Buset. Asik. Mantap. Mantap. Terus apa lagi? Siapin napas. Gimana? Udah latihan? Udah. Gimana? Biar sukses acaranya. Betawi orang. Yeay. Jangan menangis aja, kalau boleh nanti gantinya. Keren banget. Semoga sukses lancar ya. Ikan lele ada kumisnya. Bukan main. Jangan menangis saja sini. Abang disuruh ronde. Gak percaya, gak mau percaya, dasar abang akal buaya. Pulang ngomel, gak pulang ngomel. Emang dasar mulut tuh aja yang comel. Sekarang kelengin aye, udah gak sudi. Gue bosan hidup begini, sampai juga di sisi. Bawa si Romlah. Jujur. Biar korengan ya, Bang. Aja. Tadi di depan sana ada seremoni pakai sarung. Eh? Masih boleh saja ya. Pakai apa ya? Kalau depan dulu, pakai depan dulu. Pada depan dulu. Ya, depan dulu. Satu ya. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Wali Kota Depok, Bapak Haji Muhammad Idris, yang alhamdulillah telah hadir bersama kita, menemani kita semua, menghangatkan suasana beserta tentunya rombongan pada kesempatan pagi hari ini. Doakan beliau selalu dalam keadaan sehat walafiat, agar bisa menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya tentunya. Ini dulu, Pak. Didampingi oleh Bapak Camat, Ketua LPM, Bapak Lurah, sekelurahan sekecamatan Bojong Sari. Disambut oleh tari apa ini, Bang? Sirih Kuning ya? Dari Sirih Kuning dari Sanggar Betawi Sanggar Ora. Betawi Ora. Pimpinan Bapak Bapak Haji Bapak Haji Rasidi. Rasidi. Luar biasa. Dan tentunya terima kasih kepada Bapak Haji Wali Kota yang sudah hadir bersama kita semua. Kepada bapak-bapak saya, oh, ribet banget pakai masker. Kepada bapak-bapak untuk bisa menempati tempat yang telah disediakan karena acara akan segera kita Ya. Menemani Bapak Wali Kota, silakan yang telah hadir di tengah kita. Tamu undangan agar menempati tempat yang kosong. Ya. Di atas meja ya sayang, yang putih kuning yang manis, yang putih Yuk, boleh. Kuning yang sayang. Siapa namanya? Sekali lagi kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Haji Wali Kota kita, Wali Kota Depok, Bapak Haji Muhammad Idris yang alhamdulillah bukan Ruswadi, dan kepada abang-abang kita, Bapak ini Cang Yang masih pada berdiri, oh, diharapkan untuk menempati tempat tempat yang disediakan, bangku yang masih kosong. Panitia boleh diharapkan dibantu karena acara akan selalu dilestarikan. Dan ini dari berbagai generasi tentunya, dari anak-anak, dari remaja sampai ibu. Pokoknya terus membumikan budaya Betawi di baik Kelurahan Duren Seribu, umumnya di Kota Depok. Jadi nggak mati obor terhadap budaya yang ada di luar kita. Dan luar biasa nih anak-anak kita jadi percaya diri ya. Sekecil ini udah berani tampil dalam tari Sirih Kuning di Sanggar Betawi Ora pimpinan Bajul Bapak Haji Ros. Dari kebanyakan anak kecil yang seusia teman adik-adik kita ini masih bermain-main, ini kita sudah melestarikan budaya sehingga nanti ke depan lebih baik lagi Pak. Iya, betul. Betul. Ya tentunya selain bocah Betawi, selain bisa ngaji ya kan, bisa silat, nari tentunya Pak. Bisa ngibing, bisa ngibing. Bisa ngibing, nada, nada. Nada. Iya. Yang mulia untuk Sanggar Budaya Betawi. Wah, ya, luar biasa. Ya. Sudah pakai yang tak beli. Ya, Deprok udah kos itu kok ngaso, ngaso dulu ngaso. Ya. Masa memberikan nikmat kepada kita yang telah menciptakan alam beserta isinya untuk selalu dan senantiasa untuk beribadah kepadanya. Mudah-mudahan kita senantiasa mensyukuri nikmatnya sehingga Allah menambahkan nikmatnya kepada kita. Amin. Selawat dan salam selalu terlimpah curahkan kepada baginda alam Nabi besar Muhammad SAW dan kita semua sekalian mudah-mudahan nanti di hari kiamat kita mendapatkan syafaat dari beliau. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pertama yang kita hormati Kiai Dr. Muhammad Idris MA yang alhamdulillah telah berada pada kita semua. Yang kami hormati Kepala BKD Kota Depok Mahaji Nina. Yang kami hormati Kepala Disporiata dalam hari ini diwakili oleh Mahaji Tati. Kemudian yang kami hormati Ketua Koot Kota Depok Bapak Haji Dahlan. Yang kami hormati dan Ramil Kecamatan Sawangan Bapak Kapten Erwin Saputra, kemudian Kapolsek Kecamatan Sawangan Kompol Sutrisno atau yang mewakili Camat Bojongsari Cang Dede, Cang Haji Dede Hidayat. Tuhan berjawab kan gaji mudah ya. Kemudian yang kami hormati Bapak Lurah Duser, Bapak Haji Suhendar, kemudian Ketua Kampung Betawi, Kampung Budaya Betawi Bapak Haji Rosidi, Bapak Lurah sekecamatan Bojongsari yang alhamdulillah pada hari ini Bang Ucep pada hadir semua. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Innaka ra'ufur rahim. Hadirin dimohon duduk kembali. Momentum yang sangat luar biasa karena bakal ada kampung budaya Betawi nih di mari, Bang. Iya, ini perdana untuk khususnya di Kecamatan Bojongsari. Dan Kota Depok kayaknya. Kota Depok, iya. Ini tidak lepas dukungan dari pemerintah kota. Setuju? Coba deh, coba. Dosa. Ini kayaknya Ancol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Alhamdulillah wasyukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Buaya muara mencari makan. Cakep. Pergi melata di waktu pagi. Cakep. Budaya Betawi kudu kita lestarikan. Cakep. Kalau bukan kita, siapa lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Wali Kota Depok, Bapak Kiai Haji Muhammad Idris MA. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Wali Kota, Bapak Kiai Dr. Andes Muhammad Idris. Yang saya hormati Kepala Dispariata, kemudian yang saya hormati Ibu Kepala BKD Kota Depok. Untuk mengenakan pakaian tradisional pada hari tertentu dan atau pada acara tertentu. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyertai kita dalam setiap langkah pengabdian terhadap perjuangan pelestarian seni dan budaya di Kota Depok sehingga mampu mengangkat harkat seni tradisional ke kancah internasional dan dapat mengharumkan negara tercinta. Banyak kekurangan dari kami pastinya, karena kesempurnaan adalah hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Sekian dari kami, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa kru. Ya, Beserta pengejek. Sambutan luar biasa dari itu. Ya, selanjutnya sambutan dari warahmatullahi wabarakatuh. Di pagi yang luar biasa ini, di tahun baru Hijriah Baru tanggal 2 sekarang, 2 Muharram. Alhamdulillah kita Pak Lurah Suhendar, coba sini kata Bang Rijal suruh datang. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya Assalamualaikum. Pak, Bu, ngeliat laki saya kagak? Kagak. Iya, dia ngomel-ngomel dari pagi sampai sekarang nih suruh dandan katanya rapi-rapi. Saya mau diajak katanya kemana nih ya? Itu dia. Lu kemana bae si Bakul? Buset. Dari tadi Bang saya ke kamar mandi. Gue cariin lu di kolong balai ora, di belakang ora, apa ke kandang kebo lu gue cariin ora ada, lu kemana bae? Lah emangnya saya undur-undur Bang di kolong balai. Bakul, lu dandan kan tadi gue suruh, lu gue mau ajak, lu Iya. milu ora? Kemana Bang? Belum, gue mau ajak, gue mau kenalin. Kemana? Sama siapa Bang? Buset. Gue dandan dulu Bang. Gue dandan dulu ya. Tunggu. Lu gue mau ajak ke kampung budaya. Kampung budaya di mana Bang? Ke kampung budaya, ke kampung budaya. Lu ngikut ora? Iya mau Bang, tapi itu di mana kampung budaya? Ntar di kampung budaya lu gue kenalin. Sama siapa? Lana? Buset. Lu laki gua, bini gua. Gua mau dianggap apa sama lu? Lah, abang mah saya anggap cemilan, Bang. Cepuluh sebelahnya ada di luar sono. Buset, cemilan cepuluh. No, lihat ada bapak LPM kita. No, lagi Iya, pinggang iya. bae. Siapa? Bapak LPM Kapi, no. Iya, durian mekar. Iya, no. Desak pinggang bae bapak LPM. Halo. Selamat siang bapak LPM. Gitu. Begini kok. Iya. Lu gue mau kenalin bukannya gue kenalin sama Lanang. Oh, bukan sama Lanang. Bukan. Jadi dikenalin sama apa Bang? Lu gue kenalin, gue ajak main ke rumah Bapak Haji Rosidi. Iya. Lu ntar gue kenalin sama Kemplung. Buset. Buset. Lah itu mah barang langka, Bang. Sama keramba. Apalagi itu mah? Buset. Lah bapak saya dulu kalau bawa ikan pakai kemplung sama keramba. Lu jangan sampai lu kenal. Orang kenal sama kemplung sama keramba. Ini begini Mang, orang wadon saya mau ajak ke kampung Betawi. Itu di sono ada alat-alat komplit di rumah Bapak Haji Rosidi. Emang abang bininya orang mana sih kagak kenal adat Betawi? Buset, gua mau ngenalin teman-teman gua. Teman gua bini gua noh, Bakul. Ada yang salaman sama saya. Siapa namanya Bang? Namanya Bakul Rosidah. Oh, Bakul Rosidah. Iya. Bakul. Ini bukannya bini Bang? Bukan. Pak, bini dulu. Dulu bini saya. Lu lihat apa lu udah kayak ikan gurame kasakan jalannya. Bang, ini berat Bang, jadi mikir-mikir. Udah kayak ikan ya. Ada Bapak Kiai tawa baik. Ini Pak Kiai sekalipun begini juga alhamdulillah. Pas ini bini saya itu. Ya. Tadi udah dianggap gua. Buset, begini. Bang, sini, Bang. Abang yang kemarin. Abang yang gantengan sini. Ini bini saya sengkilang begini juga, Pak. Pak Kiai alhamdulillah. Sebelumnya bukan pengen banget saya kawin sama dia. Saya kan digerebek sama dia, Pak Kiai. Emang gua udah callingan sama RT yang gerebek gua. No, LPM, no, dia no datang banget. No, otaknya Bapak LPM, no. Iya, gerebek si Alek. Emang kenapa Bang kagak seneng sama dia? Lah cakep Bang, saya lihat ini. Iya kata abang, kedung banget gua. Di rumah Bapak Haji Rosidi di situ ya. Nanti kita main ke kampung budaya. Di situ ada kemplung, ada keramba. Yang beginilah segala kemplung disebutin. Iya. Ya, sesama kemplung jasa ini abang yang kemarin kerja di pabrik Marimas ya? Iya. Iya, saya lihat. Iya. Marimas yang itu yang dijualin. Itu jalan Mas, Marimas. Buset. Tapi di rumah Bapak Haji Rosidi, Mang, jangan takut, situ jangan takut. Biar situ, biar sehat, ntar dikasih buah-buahan, Mang. Saya buat teman-teman, katanya kan di Beduan Seribu kan lagi ada acara. Iya. Saya bawa 4 orang. Buset. Ntar biar dulu. Bapak Haji Rosidi udah nyiapin buah-buahan sama kita. Iya betul. Iya. Buset. Tadi buah-buahan. Buah-buahan biar nambah stamina. Disiapin sama dia gowok. Buset. Tuh. Apalagi Bang? Terusnya kecapi. Iya. Iya, itu kamu. Lah iya. Saya mah doyan emang sama gituan. Nah. Saya isinya biji saya buang. Kalau gitu bang. Nah terus yang lebih aneh lagi, oh, itu orang makannya Ji, lu bertebina-bina teing Ji. Lah orang dikasih kokosan, emang nyengir bukan nyengir enak Ji. Itu orang nyengirnya juga nyengir asem Aji. Katanya saking enak itu makan kokosan, katanya nyengir-nyengir. Apa dia mah dukuh? Bang. Bukan duku itu kokosan. Ji itu pohon jadi tebang Ji. Pohon mangga, pohon bacang, pohon nangka jadi tebang Ji. Bang ini ngomong-ngomong orang berdua pada mau ngapain ini? Tahu ini. Belum. Oh, biar nggak kena gula tuh. Udah orang kena gula. Pakai tisu bang. Bang itu gua udah kayak ular serit itu rembel banget gua gegelan. Kalau gitu mah katanya juara. Udah kayak ular serit. Saya mau belajar juga nih. Oke, gua liatin. Iya, mau belajar. Ah, kok lu jauhan kol, lu sana di luar panggung kol. Coba di pohon kerangas. Lu lihat ini macam berdua. Saya dikira saya kerang-kerang. Kumisnya uget baik kayak lele. Udah. Kumisnya udah uget baik. Kumisnya. Nah. Wah. Wah. Buset Ya. bang. Ini tuh, lihat. Jangan aneh, awas. Mengamuk. Ini mah bukannya mencang jorokin ini mah. Wah, iya, itu aja. Jadi galakan dia, bakal sini gua gegeran aja gua. Saya takut bang ke situ Gua bang. gegeran lihat ini. Udah pada buka baju bang. Bang, bang, hidung orang itu bang. Jangan bang, orang boleh. Jangan lo liatin yang bagian lo tonton, pepen terus ya. Ini apa ini? Ujungnya hilang bang, ujungnya cariin, bantuin cariin itu ujungnya. Buset. Ini Ji, di belakangnya susah. Hah? Buset. Ini bocah belakangnya susah suruh turun. Oh, sekarang jangan Pak Wali nih. Diusir Pak Haji. Ya tidak kalau gitu Ji ya. Iya. Sebelumnya Ya, sudah, saya kita mohon maaf. kurang sedikit ya, Pak, Kurang ya. lebihnya saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek, cek. Cek. Di atas lah. Wabarakatuh. Pakai alu numbuk buah pace. Siang-siang kecapean makan duren. Dari dulu saya kenal sama si Uce. Kagak pernah jadi orang keren. Gini kayak orangnya. Kagak keren-keren. Terima kasih pada semuanya. Salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati Pak Camat dan juga Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Tris, Pak Erwin, Pak Dan Ramil dan seluruh lurah sekecamatan Bojongsari, khususnya Lurah Duren 1000. Saya kalau manggil babak ketuaan. Sama Haji Dahlan, abang aja dah. Bang Haji Dahlan, Empok Nina. Ya, gak mau dipanggil emak dia. Tua katanya. Tuaan. Dan juga Ketua LPM. Ada LPM Duren Seribu dan Dumek Ono. Ya, pembesar di Bojong Sari. Terima kasih Bang Kahfi. Juga para kiai, para ustadz, khususnya Bapak Kiai Ahmad Rafiq, pengasuh Pondok Pesantren Darul Al-Iman. Nggak pakai Darul ya? Nggak pakai, ya Al-Iman. Teman-teman dari budaya di bawah asuhan khususnya tadi ada Bang Bagong ya, kasih Masya Allah lenongnya ini luar biasa. Itu perempuan tadi nyablak banget ya. Itu bini bener tuh, bininya dia bener. Hah? Kayaknya beda sih lihat yang di puncak dulu ketemu. Hah? Siapa si RT mana? Mana si RT? RT Alek. Ya Lek, luar biasa Lek. Ntar saya sewa Lek. Di sono di Depok, di tengah kota. Juga tentunya para kiai, para ustadz yang lainnya. Oh iya, Bapak Haji Roshidi, ini bosnya budaya Betawi Ora. Ya, sekarang di kan budaya Betawi, Kampung Budaya Betawi Depok, gitu ya. Terima kasih kepada semuanya atas penyelenggaraan acara ini. Oh iya, teman-teman media, terima kasih yang sudah ya di luar bikin saung, apa namanya? Saung Betawi, rumah budaya. Ya, kalau mau lihat model rumah asli Betawi Depok, budaya itu di sono di Rawadenok. Ya, kalau di sono nah tanahnya tanah warga, tanahnya Bang Haji Dahlan, duitnya rame-rame gitu. Di sini beda, Bang Dahlan. Tanahnya tanah pemerintah, kita kasihin nih masyarakat. Duitnya ngebangunnya wah rame-rame, jangan minta lagi sama pemerintah. Maksudnya gitu. Tuh, saya dibisikin sama Ponina gitu. Boleh kali. Ini kan kita kasih nanti nih. Ini yang kita inginkan dengan istilah religius. Ya, harus kenal agamanya, harus bisa ngaji. Ilokan kagak bisa kulhu kulhu, minimal kulhu. Ya, di Betawi kagak ada Al-Fatihah, adanya Al-Fatihah. Ya. Ya, terima kasih sekali lagi. Selamat kepada Bang Haji Rashidi dan kawan-kawan semuanya yang Pak Lurah tentunya, kepala desa ini saya manggilnya Kades, Desa Suhendra, terbentuknya Kampung Budaya Betawi Depok di Duren Seribu. Mudah-mudahan ini menjadi percontohan bagi kampung-kampung yang lain yang ada di Kota Depok. Ya, ini yang dapat kami sampaikan. Oh iya, satu lagi mohon maaf, satu hal yang penting khususnya untuk para media ya. Sekarang di hampir setiap kota dan kabupaten di Indonesia terjadi peningkatan kasus COVID-19. Jadi bukan Depok aja, Mbak. Mbak Dahlan, bukan Depok aja. Sumedang yang tadinya katanya hijau, udah hijau pisan dia mah. Emang daerahnya kebon. Ya, dimohon untuk Bapak Wali berkenan tidak meninggalkan panggung dulu karena akan ada sesi pemotongan. Ya, pertama diberikan kepada Bapak Wali Kota, kemudian nanti ke Pak Baba Haji Dahlan, kemudian ke Pak Camat, Pak. Ya, MC-nya boleh di bawah nih, Bang Daud. Ya. Kita mengurangi beban. Oh iya benar. Ya. Boleh. Teman-teman media silakan boleh didokumentasikan. Siap. Ya. Ini momentum sangat bersejarah Bang Uce. Ya, luar biasa. Biasa keluar juga. Ya, ini nasi kuning bukan sembarang nasi. Iya, nasi apa? Ya, karena nasinya ada cucurutannya. Oh iya. Berarti nasi wali kota kepada sekaligus simbolis Bang Daud. Iya. Pak Sendar mungkin pergantian ke Bapak Haji Dahlan. Ya, untuk motong tumpeng masih ada. Terakhir nanti ke Pak Camat sebagai wilayah di Kecamatan Bojong Sari yang top pisan. Iya. Camat paling keren nih se-Kota Depok. Kata Bang Omar, Mat Konde. Depok, Bapak Haji Dahlan tentunya sangat luar biasa. Iya. Eksistensinya. Setelah ini tentunya adalah peletakan batu pertama yang awas PMPM Romea gerget. Otong gerget, otong gerget. Lawan dokoh amat banyak bener. Iya. Tahu aja macam. Dan mari sama-sama kita antar peletakan batu pertama ini dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dalam pembangunannya nanti diberikan kemudahan, kelancaran, dan tentunya keberkahan buat kita semuanya. Takbir, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bawa haji orang tua kita. Udah steril di Bandung. Oh, sini ya. Iya. Udah berapa tahun sudah kesini saya? Jadi datang di cabang gitu. Iya. Ngapain dia? Biasa kalau lagi, hah? Jangan kasih jengkol dia. Jangan nyablak.